«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Пила. Бысҡы. Столетняя пила. 100 йыллыҡ бысҡы. Столетняя пила. 100 йыллыҡ бысҡы. Музею-заповеднику «Древняя Уфа» подарили столетнюю пилу. Боронғо Өфө музей ҡурсаулығына 100 йыллыҡ бысҡы бүләк иткәндәр. Музею-заповеднику «Древняя Уфа» подарили столетнюю пилу. Боронғо Өфө музей ҡурсаулығына 100 йыллыҡ бысҡы бүләк иткәндәр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».